Guys, aku minta maaf banget. Ini aku baru selesai membaca firman Tuhan dan aku baru sadar yang ada masalah dengan audionya. Aduh, dia mengeluarkan bunyi tit kayak gitu. Aku minta maaf banget guys, aku minta maaf banget jika audio kali ini membuat kalian enggak selesa. Gimana nih? Mencabar. Kali ini sedikit mencabar ya, read with me ini. Sabar ya. Hai, shalom. Oke, mari kita terus berdoa. Bapa yang ada di surga Tuhan, terima kasih Tuhan untuk kesempatan yang indah yang Kau telah berikan kepada kami pada hari ini Tuhan Yesus. Sebelum kami membaca firman-Mu Tuhan, meneliti firman-Mu Tuhan, ampuni kami Tuhan dari segala pelanggaran dan dosa yang kami lakukan, baik sadar maupun tidak. Tuhan Yesus, ampuni kami agar kami layak datang di hadapan-Mu. Bapa, sebentar lagi kami akan membaca firman-Mu Tuhan. Kami berdoa agar Engkau yang memberikan kami hikmat dan kebijaksanaan Tuhan. Biar kami peka Tuhan Yesus apabila Engkau berbicara lewat firman-Mu kepada kami Tuhan. Jamah hati kami Tuhan. Biarlah Roh Kudus yang Engkau taruhkan sebagai penolong kami itu Tuhan dapat membimbing kami juga Tuhan Yesus dalam pembacaan ini Tuhan. Segala roh-roh kuasa kegelapan yang coba mengganggu kami Tuhan, yang coba mengalihkan konsentrasi kami berdoa kami patahkan semua Tuhan. Biarlah pada masa sekarang Tuhan kami 100% Tuhan fokus membaca firman-Mu Tuhan Yesus. Berbicaralah kepada kami. Ini kerinduan kami Tuhan Yesus. Bapa, ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah, kita teruskan di dalam Keluaran pasal 7. Tuhan berfirman kepada Musa, "Lihatlah, aku telah menjadikan engkau bagaikan Allah kepada Firaun, dan Harun abangmu seolah-olah nabi untukmu. Engkau hendaklah mengatakan semua yang kuperintahkan kepadamu, dan Harun abangmu hendaklah mengatakan kepada Firaun bahwa dia hendaklah mengizinkan orang Israel pergi dari negerinya. Akan tetapi aku akan mengeraskan hati Firaun dan melipat gandakan tanda serta mujizatku di tanah Mesir. Firaun tidak akan mempedulikan kata-kata kamu, maka aku akan menunjukkan kuasaku atas Mesir dan membawa keluar rombongan umatku yaitu orang Israel dari tanah Mesir dengan mengenakan pelbagai hukuman yang berat. Warga Mesir akan tahu bahwa akulah Tuhan apabila aku mengulurkan tanganku terhadap Mesir serta membawa orang Israel keluar daripada tengah-tengah mereka." Nah, Tuhan itu bukan suka-suka untuk mengeraskan hati Firaun. Kalau dia nggak keraskan hati Firaun, pasti semua mereka akan keluar dari sana dengan cepat. Itu apa yang bagi pikiran manusia aku bilang kayak gitu. Tapi Tuhan melakukan seperti itu adalah dia ingin menunjukkan kekuasaan dia, supaya orang Mesir dan juga orang Israel lihat bahwa dialah Tuhan, akulah Tuhan. Seperti di dalam ayat 5 itu betapa berkuasanya Tuhan, supaya orang Israel dan Firaun menyaksikan itu semua. Ayat 6, maka Musa dan Harun melaksanakan sebagaimana yang diperintahkan oleh Tuhan kepada mereka. Umur Musa 80 tahun, manakala Harun 83 tahun, sewaktu mereka berbicara kepada Firaun. Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun demikian, "Apabila Firaun berkata kepada kamu begini, tunjukkanlah suatu mujizat, maka haruslah kamu katakan kepada Harun, ambillah tongkatmu dan campakkanlah di hadapan Firaun. Kemudian tongkat itu akan menjadi ular. Maka pergilah Musa dan Harun menghadap Firaun." Lalu mereka melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan.
Harun mencampakkan tongkatnya di hadapan Firaun dan di hadapan para pegawainya. Lalu tongkat itu menjadi ular. Kemudian Firaun memanggil orang berilmu serta para ahli sihir. Mereka yaitu para ahli ilmu sihir Mesir itu menggunakan ilmu mereka lalu turut membuat perkara yang sama. Masing-masing mencampakkan tongkatnya lalu tongkat-tongkat itu menjadi ular. Tetapi tongkat Harun menelan tongkat-tongkat mereka. Meskipun begitu, hati Firaun tetap keras dan dia enggan mendengar permintaan Musa dan Harun sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan. Azab pertama, air menjadi darah. Firman Tuhan kepada Musa, memang degil hati Firaun. Dia tidak membenarkan orang Israel pergi. Temuilah Firaun pada pagi hari ketika lazimnya dia keluar ke sungai. Nantikanlah dia di tepi sungai Nil dan bawalah di tanganmu tongkat yang pernah berubah menjadi ular itu. Katakanlah kepadanya, Tuhan Allah orang Ibrani telah mengutus aku kepadamu dengan firman, izinkanlah umatku pergi supaya mereka dapat beribadat kepadaku di gurun. Tetapi sampai sekarang engkau tidak mahu mendengar. Oleh sebab itu beginilah firman Tuhan, dengan hal yang berikut ini engkau akan tahu bahwa akulah Tuhan. Lihat, dengan tongkat di tanganku ini akan kupukul air sungai Nil dan air itu akan berubah menjadi darah. Ikan-ikan dalam sungai Nil akan mati sehingga sungai Nil berbau busuk dan warga Mesir akan jijik meminum air daripada sungai Nil. Ayat 19, firman Tuhan lagi kepada Musa, katakanlah kepada Harun, ambillah tongkatmu dan hulurkanlah tanganmu ke atas perairan di Mesir, yaitu ke atas sungai-sungainya, segala terusannya, segala kolamnya, dan ke atas setiap penampungan airnya. Maka semua itu akan berubah menjadi darah. Dengan demikian, akan ada darah di seluruh tanah Mesir, baik di dalam tahang kayu maupun di dalam tempayan batu. Lalu Musa dan Harun melaksanakan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan di hadapan Firaun serta para pegawainya. Harun mengangkat tongkatnya dan memukulkannya pada air di sungai Nil. Maka seluruh air di sungai Nil berubah menjadi darah. Ikan-ikan di sungai Nil mati sehingga sungai Nil berbau busuk dan warga Mesir tidak dapat meminum air daripada sungai Nil itu. Ada darah di seluruh tanah Mesir. Tetapi para ahli ilmu sihir Mesir membuat hal yang sama dengan ilmu mereka, maka hati Firaun tetap keras. Dia tidak mahu mendengar apa yang dikatakan oleh kedua-dua mereka sebagaimana yang telah difirmankan Tuhan. Firaun berpaling lalu masuk ke istananya tanpa mahu memperhatikan hal itu. Semua warga Mesir menggali-gali kawasan di sekitar sungai Nil demi mencari air yang dapat diminum, karena mereka tidak dapat meminum air sungai Nil. Maka berlalulah 7 hari sesudah pukulan Tuhan terhadap sungai Nil itu. Kalau dari aku secara pribadi guys, bila aku membaca bagian ini, itu aku melihat ahli sihir orang Mesir itu hebat juga. Jadi aku pikir mungkin ketika piramid-piramid dibangunkan pada zaman ini, itu adalah ada kerjasama dengan kuasa ahli sihir. Jadi kalau kita pikir juga, kalau kita lihat dalam National Geographic di TV, kalau kita lihat di TV itu ada juga mereka bilang kayak gak logik sih kalau orang pada waktu itu membina sesuatu yang seperti ini, karena tidak ada teknologi yang canggih pada waktu itu. Jadi aku pikir ini mungkin ada kaitan dengan penggunaan ahli sihir. Oke, bagaimana menurut kalian? Keluaran pasal 8, azab kedua, kata. Tuhan berfirman kepada Musa, pergilah menghadap Firaun dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Jika kamu tidak mengizinkan mereka pergi, maka aku akan mengazabkan seluruh daerahmu dengan mendatangkan katak. Sungai Nil akan berlimpah dengan katak, dan kata-kata itu akan naik lalu masuk ke dalam istanamu, ke dalam bilik tidurmu, dan ke atas tempat tidurmu
juga ke dalam rumah para pegawaimu dan rakyatmu, ke dalam tempat pembakaran rotimu, serta ke dalam tempat adunanmu. Kata-kata itu pun akan naik memanjati kamu, rakyatmu, dan semua pegawaimu. Ayat 5. Firman Tuhan lagi kepada Musa, katakanlah kepada Harun, hulurkanlah tanganmu dengan tongkatmu ke atas segala sungai, terusan serta kolam, dan buatlah supaya muncul segala kata di atas tanah Mesir. Harun pun menghulurkan tangannya ke atas perairan Mesir, lalu muncullah kata, lalu menutupi tanah Mesir. Para ahli sihir turut melakukan hal yang sama dengan ilmu mereka, lalu membuat kata turut muncul serta melitupi tanah Mesir. Wah, makin banyaklah kata itu, guys. Kemudian Firaun memanggil Musa dan Harun serta berkata, "Berdoalah kepada Tuhan supaya dia menyingkirkan kesemua kata itu daripadaku dan daripada rakyatku. Maka aku akan mengizinkan orang Israel itu pergi supaya mereka dapat mempersembahkan korban kepada Tuhan." Kata Musa kepada Firaun, "Katakan sahaja kepadaku bila harus aku berdoa untukmu, untuk para pegawaimu dan untuk rakyatmu, supaya kata-kata itu disingkirkan daripadamu dan dari rumah-rumahmu, sehingga ada di sungai Nil sahaja." Kata Firaun, "Esok." Lalu kata Musa, "Jadilah seperti katamu itu, supaya engkau tahu bahwa tidak ada yang seperti Tuhan Allah kami." Tidak ada ya, nggak ada Allah seperti Allah kami, Allah kita. Kata-kata itu akan disingkirkan daripadamu, dari rumah-rumahmu, daripada pegawaimu dan daripada rakyatmu, hingga ada di sungai Nil saja. Setelah Musa dan Harun keluar meninggalkan Firaun, berserulah Musa kepada Tuhan tentang kata-kata yang telah dia datangkan kepada Firaun, dan Tuhan mengabulkan permintaan Musa. Matilah kesemua kata di segala rumah, halaman, dan ladang. Bangkai kata yang dikumpulkan itu bertimbun-timbun sehingga tanah itu berbau busuk. Namun begitu apabila Firaun melihat ada kelegaan, maka dikeraskanlah hatinya dengan enggan mendengar permintaan kedua-duanya, seperti yang telah difirmankan Tuhan. Azab ketiga, Agas. Tuhan berfirman kepada Musa, "Katakanlah kepada Harun, hulurkanlah tongkatmu dan pukullah debu tanah, maka debu itu berubah menjadi agas di seluruh tanah Mesir." Mereka pun melaksanakan hal itu. Harun menghulurkan tangannya dengan tongkatnya, lalu dipukulnya debu tanah, maka muncullah agas yang tidak terhingga banyaknya, lalu hinggap pada manusia dan binatang. Semua debu tanah berubah menjadi agas di seluruh tanah Mesir. Para ahli ilmu sihir turut berusaha memunculkan agas dengan ilmu mereka, tetapi mereka tidak berdaya melakukannya. Maka berkerumunlah segala agas itu menghinggapi manusia dan binatang. Lantas berkatalah para ahli ilmu sihir itu kepada Firaun, "Inilah kuasa Allah." Tetapi hati Firaun tetap keras dan dia enggan mendengar permintaan mereka sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan. Azab keempat, kawanan lalat. Ayat 20, Tuhan berfirman kepada Musa, "Bangunlah pagi-pagi, lalu nantikanlah Firaun. Ketika lazimnya dia keluar ke sungai, katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, izinkanlah umatku pergi supaya mereka dapat beribadat kepadaku." Bentar ya guys, aku haus. Kita ASMR sebentar. Oke, kita teruskan. Ayat 21, "Karena jika engkau tidak mengizinkan umatku pergi, maka akan kubuat kawanan lalat mendatangimu, mendatangi para pegawaimu, rakyatmu, serta rumah-rumahmu. Rumah orang Mesir akan penuh dengan kawanan lalat, dan begitu jugalah bumi yang dipijak mereka itu."
Sorry guys. Ayat 22, akan tetapi pada hari itu aku akan mengecualikan tanah Goshen yang dihuni para umatku. Di sana tidak akan ada kawanan lalat, supaya engkau tahu bahwa akulah Tuhan yang hadir di tengah-tengah tanah ini. Aku akan mengadakan perbezaan antara umatku dengan rakyatmu. Esok mujizat ini akan terjadi. Maka Tuhan pun berbuat demikian. Maka datanglah begitu banyak kawanan lalat yang masuk ke dalam istana Firaun, ke dalam rumah para pegawainya, dan ke seluruh tanah Mesir. Rosaklah negeri itu akibat kawanan lalat itu. Lalu Firaun memanggil Musa dan Harun, katanya, "Pergilah, persembahkanlah korban kepada Allahmu di negeri ini." Tetapi Musa berkata, "Kami tidak dapat berbuat demikian, karena korban yang hendak kami persembahkan kepada Tuhan Allah kami ialah sesuatu yang dipandang keji oleh warga Mesir. Apabila kami mempersembahkan korban yang dipandang keji oleh warga Mesir di hadapan mata mereka, tidakkah mereka akan merejam kami? Kami perlu pergi ke gurun yang berada sejauh 3 hari perjalanan dan mempersembahkan korban kepada Tuhan Allah kami, sebagaimana yang Dia firmankan kepada kami." Kata Firaun, "Aku akan mengizinkan kamu pergi mempersembahkan korban kepada Tuhan Allahmu di gurun. Hanya janganlah pergi terlalu jauh dan berdoalah untukku." Kata Musa, "Lihatlah, aku akan keluar meninggalkan kamu dan aku akan berdoa kepada Tuhan supaya esok kawanan lalat ini disingkirkan daripada Firaun, daripada para pegawainya serta rakyatnya. Hanya janganlah Firaun berbohong lagi dengan tidak mengizinkan umat ini pergi mempersembahkan korban kepada Tuhan." Setelah itu keluarlah Musa meninggalkan Firaun, lalu berdoa kepada Tuhan. Tuhan pun mengabulkan permintaan Musa, lalu Dia menyingkirkan kawanan lalat itu daripada Firaun, daripada para pegawainya serta rakyatnya, sehingga tidak ada seekor pun yang tertinggal. Namun demikian, kali ini juga Firaun mengeraskan hatinya dan tidak mengizinkan umat itu pergi. Keluaran pasal 9, azab kelima, penyakit sampar menyerang ternakan. Tuhan berfirman kepada Musa, "Pergilah menghadap Firaun dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan Allah orang Ibrani, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Sebabnya jika engkau tidak mengizinkan mereka pergi dan masih menahan mereka, maka tangan Tuhan akan mendatangkan penyakit sampar yang sangat teruk kepada ternakan kamu di padang, yaitu kuda, keldai, unta, lembu dan serta domba." Ayat 4, tetapi Tuhan akan membezakan ternakan orang Israel daripada ternakan warga Mesir. Tidak seekor pun daripada ternakan orang Israel akan mati. Kemudian Tuhan menetapkan waktunya, firman-Nya, hari esok Tuhan akan melaksanakan hal itu di negeri ini. Keesokan harinya Tuhan pun melaksanakan hal itu. Kesemua ternakan warga Mesir mati, tetapi tidak ada seekor pun ternakan orang Israel mati. Lalu Firaun menyuruh orang memeriksa hal itu, dan benarlah tidak seekor pun ternakan orang Israel mati. Namun demikian, hati Firaun tetap keras, dia masih tidak mengizinkan orang Israel pergi. Azab ke-6, bisul. Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, "Ambillah segenggam penuh jelaga dari relau, lalu hendaklah Musa menghamburkannya ke udara di hadapan Firaun. Jelaga itu akan menjadi debu halus yang meliputi seluruh tanah Mesir, serta menjadi bisul yang pecah bernanah pada manusia dan hewan di seluruh tanah Mesir." Maka mereka mengambil jelaga dan relau lalu berdiri di hadapan Firaun. Musa menghamburkan jelaga itu ke udara, lalu berjangkitlah penyakit bisul yang pecah bernanah pada manusia serta hewan. Para ahli ilmu sihir tidak dapat berdiri lagi di hadapan Musa akibat bisul-bisul itu, karena bisul itu juga menjangkiti para ahli ilmu sihir seperti semua warga Mesir yang lain. Tetapi Tuhan mengeraskan hati Firaun sehingga dia tidak mau mendengar kata kedua-duanya sebagaimana yang telah Tuhan firmankan kepada Musa. Azab ke-7, hujan batu.
Tuhan berfirman kepada Musa, "Bangunlah pagi-pagi dan berdirilah di hadapan Firaun dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, Allah orang Ibrani, izinkanlah umatku pergi supaya mereka dapat beribadat kepadaku, karena kali ini aku akan melepaskan segala azabku atas dirimu, atas para pegawaimu, serta atas rakyatmu, supaya engkau tahu bahwa tidak ada yang seperti aku di seluruh bumi. Sekarang pun aku boleh sahaja menghulurkan tanganku untuk mengazab engkau dan rakyatmu dengan wabak penyakit sehingga engkau lenyap dari bumi. Akan tetapi untuk tujuan ini aku membiarkan engkau hidup, yaitu supaya aku dapat memperlihatkan kepadamu kuasaku dan supaya namaku termasyhur di seluruh bumi. Meskipun demikian, engkau masih saja meninggikan diri terhadap umatku dan tidak mengizinkan mereka pergi. Sesungguhnya esok pada waktu seperti ini, aku akan menurunkan hujan batu yang sangat kuat yang belum pernah terjadi di Mesir sejak Mesir diwujudkan sampai sekarang ini. Sekarang, suruhlah orang mengandangkan ternakan kamu dan segala sesuatu yang kau miliki di padang. Semua orang dan hewan yang ada di padang dan tidak dibawa masuk ke rumah akan mati ditimpa oleh hujan batu itu. Maka beberapa orang daripada pegawai Firaun yang takut kepada firman Tuhan melarikan para hamba serta ternakan masing-masing ke rumah. Tetapi orang yang tidak mengendahkan firman Tuhan meninggalkan para hamba serta ternakan mereka di padang. Firman Tuhan kepada Musa, "Hulurkanlah tanganmu ke langit supaya hujan batu turun di seluruh tanah Mesir dan melanda manusia, haiwan, serta segala tumbuhan di padang di tanah Mesir." Musa pun menghulurkan tongkatnya ke langit, lalu Tuhan mendatangkan guruh dan hujan batu serta menurunkan api pula ke bumi. Tuhan menghujani tanah Mesir dengan hujan batu. Hujan batu turun dan api sambar menyambar di tengah-tengah hujan batu itu dengan sangat hebatnya. Belum pernah terjadi hal sebegitu di seluruh tanah Mesir sejak Mesir menjadi sebuah negara. Hujan batu itu membinasakan segala sesuatu yang ada di padang di seluruh tanah Mesir, baik manusia maupun hewan. Maka rosaklah dan binasalah segala tumbuhan serta pokok akibat hujan batu itu. Hanya di tanah Goshen, yaitu tempat tinggal orang Israel, hujan batu tidak turun. Maka Firaun menyuruh agar Musa dan Harun dipanggil, lalu katanya kepada mereka, kali ini aku telah berbuat dosa. Kali ini aku telah berdosa. Tuhan itulah yang benar, sedangkan aku dan rakyatku salah. Berdoalah kepada Tuhan. Cukuplah sudah guru yang luar biasa dan hujan batu ini. Aku akan mengizinkan kamu pergi. Tidak usah lagi kamu tinggal di sini. Kata Musa kepadanya, apabila aku sudah keluar dari kota ini, aku akan menadahkan tanganku kepada Tuhan, guruh akan berhenti dan hujan batu tidak akan turun lagi, supaya engkau tahu bahwa bumi ini milik Tuhan. Akan tetapi aku tahu bahwa sesungguhnya engkau dan para pegawaimu belum juga takut kepada Tuhan Allah. Ayat 31, pada masa itu musnah segala tumbuhan rami dan barley, karena barley sedang membulir dan rami sedang berbunga, tetapi gandum dan seko yang belum tumbuh itu tidak musnah. Musa keluar dari kota itu meninggalkan Firaun, lalu dia menadahkan tangannya kepada Tuhan. Maka berhentilah guruh dan hujan batu, dan hujan tidak lagi mencurah-curah ke bumi. Namun begitu, apabila Firaun melihat bahwa hujan batu dan guruh sudah berhenti, dia kembali berbuat dosa dan mengeraskan hatinya. Begitu jugalah para pegawainya. Hati Firaun tetap keras dan dia tidak mengizinkan orang Israel pergi sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan dengan perantaraan Musa. Baiklah, kita masuk di dalam Perjanjian Baru. Matius pasal 7, menghakimi orang lain. Nah, dengar baik-baik, buka telinga hatimu, telinga rohanimu, buka pikiranmu. Jangan hakimi orang lain supaya kamu tidak dihakimi. Karena sebagaimana kamu menghakimi orang, demikian jugalah kamu akan dihakimi. Ukuran yang kamu gunakan untuk mengukur akan digunakan terhadapmu.
Mengapakah kamu perhatikan selumbar di mata saudaramu sedangkan kayu bala di matamu sendiri tidak kamu sedari? Ayat 4, bagaimanakah kamu dapat berkata kepada saudaramu, biarlah aku keluarkan selumbar daripada mata saudara, sedangkan kayu bala terpampang di matamu sendiri? Hai munafik, keluarkanlah dahulu kayu bala daripada matamu, barulah penglihatanmu terang untuk mengeluarkan selumbar daripada mata saudaramu. Jangan berikan sesuatu yang suci kepada anjing atau mutiara kepada babi, nanti dipijak-pijaknya lalu berpaling menyerangmu. Nasihat supaya berdoa. Mintalah dan kamu akan menerimanya, carilah dan kamu akan mendapatnya, ketuklah pintu dan pintu akan dibuka untukmu. Setiap orang yang meminta akan menerima, setiap orang yang mencari akan mendapat, dan setiap orang yang mengetuk pintu akan dibuka untuknya. Bapa manakah akan memberikan batu kepada anaknya yang meminta roti? Bapa manakah akan yang memberikan ular kepada anaknya yang minta ikan? Kamu yang berdosa pun tahu memberikan yang baik kepada anakmu. Lebih-lebih lagi Bapamu yang di surga, Dia akan memberikan yang baik kepada mereka yang meminta daripadanya. Segala sesuatu yang kamu mau orang lakukan kepadamu, lakukanlah demikian juga kepada mereka, karena inilah ajaran Taurat dan nabi-nabi. Iya, memang Tuhan tahu apa yang kita perlukan. Walaupun kita tidak memintanya, Dia tahu keperluan kita. Tapi kenapa masih di sini Dia menyatakan mintalah, berdoalah, kayak gitu. Maksudnya Tuhan ingin melihat kamu itu bersungguh-sungguh enggak, kayak gitu. Walaupun ya Dia memang tahu sih apa yang kamu perlukan, tapi Dia mau lihat kesungguhan hati kamu. Sama ada kamu itu berdoa dan meminta yang kamu ingin nyatakan itu, yang kamu inginkan itu, kayak gitu. Oke? Memilih jalan yang betul, ayat 13. Masuklah melalui pintu yang sempit, karena pintu gerbang dan jalan menuju kebinasaan itu lebar dan luas, maka ramai orang yang memilihnya. Sebaliknya pintu dan jalan ke hidup kekal itu sempit dan sukar, hanya segelintir orang yang menjumpainya. Nah, benar guys, memang sempit dan sukar. Itu sebenarnya kita perlu diproses kayak gitu. Kita perlu hidup dekat dengan Tuhan. Itu bukan sesuatu yang mudah. Kita harus melawan roh kedagingan kita, keinginan hawa nafsu kita, kayak gitu. Nah, pokok dan buahnya. Ayat 15, berjaga-jagalah tentang nabi palsu yang datang kepadamu dengan pakaian domba, tetapi sebenarnya serigala ganas. Kamu akan mengenal orang daripada hasil perbuatan mereka. Pernahkah orang memetik buah anggur dari rimbunan berduri? Atau pernahkah buah ara dipetik dari semak berduri? Pokok yang subur menghasilkan buah yang baik, manakala pokok yang tidak subur menghasilkan buah yang tidak baik. Pokok yang subur tidak mungkin menghasilkan buah yang tidak baik, dan pokok yang tidak subur tidak mungkin menghasilkan buah yang baik. Setiap pokok yang tidak menghasilkan buah yang baik akan ditebang dan dibakar. Demikianlah kamu akan mengenal orang daripada hasil perbuatan mereka. Bukan dengan kata-kata guys, dengan perbuatan. Ayat 21, tidak semua orang yang memanggilku Tuhan, Tuhan akan memasuki kerajaan surga, tetapi hanya mereka yang melaksanakan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Melaksanakan kehendak Bapa kita yang di surga. Ayat 22, pada hari itu ramai orang akan berkata kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami telah bernubuat dengan namamu? Bukankah kami telah menghalau roh-roh iblis serta banyak melakukan mujizat dengan namamu? Tetapi aku akan menjawab, aku tidak mengenalmu, nyahlah kamu dari sini, hai kamu yang mungkar. Dua jenis asas, ayat 24, sesiapa yang mendengar dan menurut kata-kataku ini ibarat orang yang bijak membina rumah di atas batu. Hujan mencurah, banjir melimpah, dan angin kencang melanda, tetapi rumah itu tidak runtuh karena berasaskan batu. Nah, ini
kita boleh melihat dari kita, dari dalaman kita itu harus kuat, harus diisi dengan firman Tuhan, harus senantiasa memuji Tuhan, ya yang banyak kayak gitu sih, supaya kita menjadi kuat apabila godaan cobaan datang menerpa kayak gitu. Ayat 26, sesiapa yang mendengar tetapi tidak menurut kata-kataku ini ibarat orang bodoh yang membina rumah di atas pasir. Hujan mencurah, banjir melimpah dan angin kencang melanda, lalu runtuhlah rumah itu, punah ranap. Nah, ketika pencobaan datang menerpa hidup kita, walaupun kecil aja, kalau kita nggak kuat, jatuh kita guys. Terus kita itu dibawa arus, dibawa ombak, jatuh lagi dengan roh-roh kedagingan kita, keinginan hawa nafsu kita kayak gitu. Setelah selesai, Yesus menyampaikan kata-kata itu. Orang ramai itu kagum dengan ajarannya karena dia mengajar dengan penuh wibawa, tidak seperti ahli Taurat mereka. Pasal 9, orang lumpuh disembuhkan. Yesus menaiki sebuah perahu lalu ke seberang dan sampai di bandar tempat dia tinggal, beberapa orang membawa kepadanya seorang lumpuh yang terbaring di atas tikar. Ketika Yesus melihat iman mereka, dia berkata kepada orang lumpuh itu, "Tegapkanlah hatimu, anakku, dosamu telah diampunkan." Sebilangan ahli Taurat di situ berpikir, dalam hati orang ini mengufuri Allah. Yesus tahu apa yang difikirkan oleh mereka itu, lalu dia berkata, "Mengapa kamu fikirkan perkara sejahat itu di dalam hatimu? Manakah yang lebih mudah dikatakan, dosamu telah diampunkan, atau bangun dan berjalan? Aku akan membuktikan kepadamu bahwa di bumi ini Anak Manusia berkuasa mengampunkan dosa." Kemudian Yesus berkata kepada orang lumpuh itu, "Bangun, angkatlah tikarmu dan pulanglah." Orang lumpuh itu pun bangun lalu pulang ke rumahnya. Melihat kejadian itu, orang di situ ketakutan dan memuji Allah yang memberikan kuasa yang sedemikian besarnya kepada manusia. Pasti lucu keadaan ini ya guys. Tiba-tiba itu udah kan yang nggak bisa jalan, tiba-tiba bangun berjalan pulang dengan kayak selambanya. Ayat itu berbunyi kayak gitu. Matius dipanggil mengikut Yesus. Ayat 9, Yesus meninggalkan tempat itu. Ketika Yesus berjalan di situ, dia terpandang seorang pemungut cukai bernama Matius sedang duduk di tempat memungut cukai. Yesus berkata, "Ikutlah aku." Lalu Matius berdiri dan mengikutnya. Nah guys, dia terus bangun itu meninggalkan pekerjaannya yang boleh dikatakan aku rasa ini lumayan juga gajinya ini. Dan dia terus mengikut Yesus, nggak ada banyak pertanyaan, banyak songnya, terus aja ikut Yesus. Ayat 10, ketika Yesus sedang makan di rumah Matius, ramai pemungut cukai dan orang berdosa makan bersama Yesus dan murid-muridnya. Orang Farisi yang melihat perkara itu bertanya kepada murid-murid Yesus, "Mengapa gurumu makan bersama pemungut cukai dan orang berdosa?" Yesus terdengar pertanyaan itu lalu menjawab, "Orang sakitlah yang memerlukan tabib, bukannya orang sehat. Kajilah arti ayat ini. Aku menghendaki belas kasihan, bukan korban sembelihan. Itulah maka aku datang, bukan untuk memanggil orang yang benar, tapi orang berdosa." Nah guys, jangan sombong sekali kalau bilang kayak, aku gak perlu ke gereja, aku sembahyang di rumah aja itu udah cukup pada hari Minggu. Nggak bisa guys. Dan juga banyak juga teman yang bilang, aku ini kayak aku ini nggak sanggup pergi ke gereja, aku itu bukan siapa-siapa, udah laku nih peminum, udah laku nih merokok kayak gitu. Bukan guys, bukan orang yang sempurna pergi ke gereja itu orang sakit, orang yang berdosa. Kita pergi ke gereja itu mendengar firman Tuhan supaya kita memperbaiki diri kita. Kalaulah semua orang baik pergi ke gereja itu, aku nggak tahu lagi lah. Kalian mendalami aja maksud firman Tuhan ini. Dan jika ada teman-teman kalian yang berkata begitu kepada kalian nyatakan bahagian ayat firman Tuhan ini kepada teman-teman kalian.
Orang yang sakit lah yang pergi ke gereja. Di gereja itu penuh dengan orang sakit yang ingin disembuhkan, ingin dipulihkan jiwanya. Nah, aku ini udah banyak ngomong sih. Kita teruskan di dalam perkara tentang puasa, ayat 14. Selepas itu, para murid Yohanes Pembaptis mendapatkan Yesus lalu bertanya, "Mengapakah kami dan orang Farisi berpuasa tetapi murid-muridmu tidak?" Yesus menjawab, "Patutkah tetamu dalam jamuan perkawinan bersedih semasa pengantin lelaki masih bersama mereka? Tetapi akan tiba saatnya pengantin lelaki itu diambil daripada mereka." Ini merujuk Tuhan itu ya guys, dia sendiri. Pada masa itulah mereka berpuasa. Tiada siapa akan menampal pakaian lama dengan percakain baru, karena tampalan itu akan mengecut dan semakin koyaklah pakaian. Begitu juga tiada siapa yang menuangkan air anggur yang baru ke dalam kirbat kulit yang lama. Kalau dilakukan, kirbat itu akan pecah, air anggur itu akan terbuang dan kirbat itu pun rosak. Air anggur yang baru mesti dituangkan ke dalam kirbat kulit yang baru dan kedua-duanya selamat. Nah, harus ditukarkan semua terlebih dahulu, baru semuanya selamat. Baru kualitasnya bagus, kayak gitu. Yesus melakukan mujizat. Ayat 18, sedang Yesus berkata-kata hal-hal ini kepada mereka, seorang ketua Saumaah bersujud di hadapannya lalu berkata, "Anak perempuanku baru meninggal dunia. Datanglah, letakkanlah tanganmu di atasnya, supaya dia hidup kembali." Yesus pun bangun lalu pergi bersamanya diiringi oleh murid-muridnya. Ketika itu ada seorang wanita yang telah mengidap penyakit pendarahan selama 12 tahun. Dia mendekati Yesus dari belakang lalu menyentuh ujung jubahnya. Fikir wanita itu dalam hati, "Apabila aku sentuh jubahnya, tentu aku akan sembuh." Yesus menoleh dan melihatnya lalu berkata kepadanya, "Tegapkanlah hatimu, anakku, imanmu telah menyembuhkanmu." Seketika itu wanita itu sembuh. Nah guys, karena iman, percaya aja, dengan iman dia tuh udah percaya dia pasti akan sembuh walaupun pegang ujung jubahnya aja. Maka terjadilah seperti apa yang dia percayakan. Apabila Yesus sampai di rumah ketua itu, dia nampak para pemain seruling dan semua orang di situ kelam kabut. Dia berkata, "Keluarlah kamu semua, anak ini bukan mati, cuma tidur." Mereka mempertawakan Yesus, tetapi setelah mereka keluar, Yesus masuk ke bilik anak perempuan itu dan memegang tangannya, lalu anak itu bangun. Kabar ini tersebar ke seluruh daerah itu. Yesus menyembuhkan orang buta. Ayat 27, ketika Yesus meninggalkan tempat itu, 2 orang buta mengikutnya sambil berseru, "Wahai Yesus, wahai anak Daud, kasihanilah kami." Ketika Yesus masuk ke rumah, kedua-dua orang buta itu mendekatinya. Yesus bertanya, "Percayakah kamu bahwa aku dapat menyembuhkanmu?" "Percaya Tuhan," jawab mereka. Yesus pun menyentuh mata mereka sambil berkata, "Karena imanmu terjadilah seperti apa yang kamu inginkan." Pada ketika itu juga mereka menjadi celik. Yesus mengingatkan mereka, "Jangan ceritakan hal ini kepada siapapun." Tetapi mereka pergi menyebarkan kabar tentang Yesus ke seluruh daerah itu. Mungkin mereka excited ya guys, kan udah sembuh, udah bisa melihat. Yesus menyembuhkan seorang bisu. Selepas itu, seorang yang bisu karena dirasuk roh iblis dibawa kepada Yesus. Yesus menghalau roh iblis itu dan serta-merta orang itu mula berkata-kata. Semua yang melihatnya tercengang lalu berkata, "Belum pernah kami lihat hal begini di Israel." Tetapi orang Farisi berkata, "Ketua roh iblis telah memberi dia kuasa untuk menghalau roh-roh iblis." Belas kasihan Yesus terhadap orang. Ayat 35, demikianlah Yesus berjalan dari bandar ke bandar, dari pekan ke pekan. Nah, dia melayani guys.
Dia mengajar di Samaah dan menyampaikan Injil tentang kerajaan Allah serta menyembuhkan semua penyakit dan kesakitan. Ayat 36, apabila Yesus melihat orang yang ramai itu, dia berbelas kasih terhadap mereka karena mereka bimbang dan tidak berdaya, ibarat sekawan domba tanpa gembala. Kata Yesus kepada murid-muridnya, tuaian banyak sekali, tetapi penuai hanya segelintir. Berdoalah dengan bersungguh-sungguh kepada Tuhan yang empunya tuaian itu, supaya menghantar pekerja untuk menuai. Nah, siapa yang mau jadi penuai, melayani Tuhan? Nah, terima kasih karena membaca bersama saya. Tuhan Yesus memberkati. Bye.